Buat yang belum kenal, saya Hendy. Awalnya saya sebelum jualan, saya tuh memang hobi di dunia keyboard ini. Sering lagi ini, orang sering tanya kan, buat gaming cocoknya switch apa? Buat typing cocoknya switch apa? Nah itu sebetulnya kalau saya sendiri jawab, lebih baik coba sendiri. Karena tangan tiap orang beda ya. Jadi contohnya kita lihat kayak misalnya orang Amerika, kenapa kalau kalian buka Reddit lagi kayak orang-orang suka cari clear, misalnya yang berat-berat gitu. Karena kan kita bisa lihat jari-jari orang Asia itu kan mayoritas masih kecil-kecil ya sebatas. Lalu jarinya bule kan besar-besar. Mereka kalau pakai brown itu typo terus malahan. Typo. Makanya kalau lihat-lihat Reddit, kayak kok banyak suka yang switch berat, black lah, terus clear lah ya. Itu makanya beda negara itu beda. Beda user, beda tangan. Jadi makanya jangan dengerin saran temennya, aku pakai red enak, kamu beli red aja. Itu belum tentu, karena tangan kita beda kan sama tangan teman kita. Lebih baik coba. Karena semua switch itu pada dasarnya enak-enak aja. Jadi tergantung dari usernya ini. Nah, makanya di gathering kayak gini-gini yang bisa saling sharing. Jadi kalian bisa nyoba itu keyboard yang tadi saya bilang switch-nya sama, tapi feel-nya bisa beda-beda. Ya, itu memang terjadi. Kita buka top cover switch tanpa harus disolder. Itu dia PCB mount artinya. Jadi switch-nya itu top covernya bisa langsung kita angkat, terus kita ganti pairnya, ganti stemnya. Nah, itu yang disebut PCB mount. Kalau plate mount dia nempel di plate-nya. Jadi kita untuk melepas top covernya itu kita harus disolder switch-nya dulu. Kita nggak bisa asal lepas kayak PCB mount. Nah, jadi lagi mechanical keyboard itu kalau kalian sering dengar ada istilah plate mount, PCB mount. Nah, itu namanya kayak gini. Jadi ini sebenarnya keyboard pikul. Dia pakai plate di sini. Jadi ada plat besi gini. Ini yang disebut plate mount. Jadi ada beberapa plat semua. Nah, kalau keyboardnya udah ada LED bawahnya, lebih gampang kalian lihatnya. Ikutin aja. Di sini kan LED ini kalau kalian lihat dari atasnya juga kelihatan ini. Jadi ada yang kotak yang lebih besar sama lebih kecil. Nah, kalian ikutin aja yang di sini keyboardnya. Jadi kalian kalau mau ngelepas switch yang di keyboard ada LED, itu LED-nya harus ikut dilepas. Tapi kalau mau ngelepas LED doang, itu tinggal disolder aja bagian LED-nya. Tapi kalau ngelepas switch, dia harus lepas dua-duanya. Karena kalau enggak kan kekunci, switch-nya keangkat tapi LED-nya masih nempel kan. Nah, ini udah panas ya soldernya. Jadi biasa gini, solderan dari pabrik itu rata-rata dia pakai tenol yang spesial. Biasanya bukan tenol yang
yang agak murah gitu ya. Jadi beberapa itu agak susah diangkat. Kalau kalian langsung misalnya langsung nyos terus disolder itu pengalaman saya seringnya keangkat semua sih. Jadi lebih amannya kalian pakai timah kalian sendiri terus dipanasin ulang. Jadi yang mau dilepas itu kalian panasin semuanya ini. Jadi sampai dapat kaki keyboardnya, kaki LED-nya. Kaki LED-nya nonjol. Itu kalian tarik dari sini. Kasus ini susah, jadi bentar disedot dulu. Jadi cara nyedotnya itu dipanasin terus langsung diangkat, disedot. Dan waktu nyedot itu sebisa mungkin jangan sampai goyang, karena kalau goyang takutnya keangkat semua. Yang saya pakai itu Rambo FX 88D. Jadi dia station soldering itu kita bisa atur suhunya. Suhu yang bagus untuk keyboard itu di angka sekitar 250 sampai 290. Jadi dia nggak terlalu panas, nggak terlalu dingin juga, jadi pas gitu ya. Karena kalau kayak solder model ini, kalau kita nyos terus gitu ya, nyos terus ke ke fit dari switchnya ini, kalau kelamaan takutnya malah keangkat jalurnya karena terlalu panas. Karena kita kan wis